Ladies and gentlemen, we enter this first story wey we get for una. Federal government don introduce proof of ownership money to all categories of vehicles for the federal government. Matter now wey don dey say, they say this policy wey dey enter now, na people wey get car. So my first talk to the people wey get car. Now that proof of ownership certificate wey una dey get before, wey be say na once. Now no be once again. They say once you don collect proof of ownership, say na you get the car or probably you change engine, Lagos say from July, they begin dey renew am every year. That is to say, once Naija don collect proof of ownership, you buy car, you change engine, before when you say, when you don get your certificate, you don put am, they don ask you park, they check your this, they see say proof of ownership, na once, they leave you. But now, you dey renew am every year. So as the matter take be, they say the thing no pass like 1,000 naira to take collect am. But you know how the matter take be. They say this one no be only Lagos go begin dey run the levels. Say na different states for Naija go begin dey run these levels. But when I first see my fellow Tatafogist boss entrance, you are welcome. Thank you. There is a matter in front of us. Yeah. This matter, when I first hear am, ma tell you, ma true true, ma tell you wetin I do. I first screenshot am, come send am to my guy, say na joke. He said no, Baba, from July, he said the thing go dey ineffective. From this month. From this next month, from this next month wey we wan enter so, July. The thing go dey in effect. So they fit stop you now, e no matter. But from July now, if your papers never expire, they'll begin to check am whether you don renew am. They say this one go get other details about your car, car engine o, car registration number, other details go dey. You know say before na just you just collect the certificate, proof of ownership. If e be say na touch you don do, they just stamp and sign say this one sell am to you or you buy am new. You understand? Na so e dey be before. But now, as you dey renew, just like wetin we dey renew? Driver's license. Driver's license. Maybe after 4 years or 8 years, depending on the one wey you do, or passport, you dey renew proof of ownership. This one na money making scheme. Nobody fit convince me, but me I start with Chief wey get car. Okay. Honorable no vex. Honorable no vex. Honorable no vex. I no take am pass. I just wan hear from people wey dey drive well. Yes. Yeah, you go. Those are the bullion van. Exactly. That's what I'm talking about. What is this is that we have been expecting something like this. You understand? Why am I expecting this? Because the first time that I heard that President won, our current President Tinubu won, I've been expecting His Excellency. His Excellency, His High Chief. High Chief. Yes, sir. Yeah. Highest chief. Highest chief right now. Muna call anything. He's a pilot. He's piloting the affair. All this. So Nigeria all of us dey. Make God no allow us crash land. So because if you look when he govern Lagos, Lagos had so many things there, like toll gate, so many things, or so many things are generating revenue. So maybe him dey do for strategies of generating revenue. Maybe say money fit dey come into the account, you understand? Because I hear say debt plenty. Plenty well well. So him dey find ways of raising money to pay things. And again, they get ways again they think of how to pay something or establish some things as well. You understand? So I think that one of the ways him dey try to do this thing, because very soon we go still pay on that thing o. So that means e dey try make money from us to take pay the debt of the nation. That is how other nations do. Okay. If you watch very well, some even Puerto Rico, where I dey travel go most. Wow. I like that. I like that. Yes, sir. I like that. Puerto Rico, right? All the Puerto Ricans. Yes, sir. Yes, sir. I've been expressing something like this. Can you understand? Even other country. Okay, then I said the whole Watch well, if you watch well, there will be this pattern. Maybe say they renew their ownership of car, but they pay taxes for every car you own. Oh, yeah, yeah, yeah. That's true, that's true. So we are not paying taxes for every car we own. So maybe let's see this as a form of our tax of cars you own. Start here. You might say, you know, do I even help us do am for 1,000 every month? But this 1,000, this 1,000, Chief, I no like it. Yeah, e pain you. You don ever hear say government talk say to collect this thing na 2,000 and true true na 2,000? You gats settle somebody wey get to carry your form inside. Then that one wey carry am inside go come tell you say if you collect am, they go sign am o, but if you wan collect am now, e get wetin you go do, like wait and get passport. Yes. Na so the matter take be. So that 1,000 now fit end up as 12,500. Yes, e dey happen. Police never even do their own. Police never, when police hear this story, one of my fellow police officer, he hear this man. Hey God. Na that business I hope. Because e dey catch your motor. E just park, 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 park. Proof of ownership. Proof of ownership. No be that person. Hey, hey, that one in particular. Give me your proof of ownership. Put your party in your car. Which month be this? Na last month. Last month. You know, show me. Show me. Where you buy this car? You go pay tire. This one wey you talk say that the police no dey comot now. Dey leave una. July 1st. Even if na Sunday. I no dey think to go jump police sef. Like, you dey wan go buy something wey dey catch you. They catch you, you don forget. Where be your proof of even Bros, where we get this car? Na my uncle. Na World Bank don approve $500 million loan. Second one. For Tinubu's federal government. Now, wetin go shock you pass now na say na the second loan wey we dey collect since Bros don enter. When Bros enter sef, no be May. Na where you start? We don approve two loans. Bros, the pilot. Truly. Now, before I dey think say you no be pilot, but now be like say I dey see your piloting skills, the loaning and the siphoning from us come dey be like say the two no wan gel up. But dem say dem wan try do some scaling for Nigerian financing for Nigerian for women program. Be like say dem get plans to take sensitize women on top this empowerment matter. Dem say women empowerment dey very essential to ability to take build better strength for this climate matter wey don dey there. So dem say household, community, CBN, 50K. Okay, so mo never enter this other one wey be say dem wan dey comot cash on top. In fact, come be like say money na im we wan talk about today. Ladies and gentlemen. Now, the same person wey comot talk say 1,000 naira na im go be the proof of ownership wey we go take renew am. Now e don comot, we don hear now say e don go collect second loan of $500 million. No, now, so our debt dey rise. Now, come be like say now, for every government, the competition na who borrow pass. I borrow pass you. Yes. Go check am. Don't say that. How that? Don't say that. I have more than you. I have a record. No be even everything dey I borrow two times within the space of 30 days. You fit do am? Wow! I come see people say, oh, we pilot. Two borrowing from This matter, as e be say we dey live about am, I be like, when I hear am, I no too happy on top the matter because now you talk something that time say when he be governor of Lagos, dem dey run levels, dem dey collect toll gate money. Some other, dem dey get different departments, different cloth people wey dey run one or two levels. You fit catch people wey dey sell for road, things like that. E dey happen, people dey make money from am. So that means you dey try tell us say if to say Tinubu na the owner of this company now, each department here go begin dey sell donut. Another department go dey sell. No, you have to generate revenue. Wetin you dey task force? Na me help am go dey collect. So wetin you feel on this matter? We dey try raise money from the people. We dey try borrow again. I no just understand it too, Honourable. This matter, e be like where dem dey press person neck, come dey pat am for back. Hey! You understand? Hey, help, help, help. No, allow the person breathe. And you dey shoot them. You don do, you don do. You still dey press am. Because I see no reason why we dey complain. No, we even ask ourselves this candid question: Who go pay this money back? But na talk say we dey make the money now. Now wetin we dey talk? All the ones wey dem don borrow before, dem never still sort them. E still dey outstanding, and we still dey borrow more. The second Now we dey complain say the cost of living dey rise. Dem remove subsidy, wow, good one, people dey clap. But things go up. Okay, today now na Sallah. People, our Muslim brothers, happy Sallah to them, barka da Sallah, you know, celebrate with them. When we finish. Some of them, dem dey complain say, unlike before, like unlike last year and the previous years, some of them no fit afford rams wey be say dem don even dey prepare for long before now. Why? Because prices of things dey increase, e dey go up. Na true you talk. Now, all this borrowing wey we dey borrow, shey as leaders, wetin suppose dey for the back of their mind na to alleviate the tension wey dey down. At least make dem even try make the economy make things. If you dey borrow this money, say you dey even pump am back to the economy in the aspect of say you dey, you know, like this one now wey dem borrow, the reason wey dem borrow am na very good one. Say dem wan use am support women, climate change, blah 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 blah. Empowerment things. You get. Now, if dem borrow this money, we dey see the effect for the community, for the societies. Say women wey dey hawk for street, you know, At least even if na 15K, 20K, give them apron. Make we fit take identify say okay, this one o, dem dey use the money for wetin dem want. Okay. You get? If you are okay, no use Lagos now as a case study. We get many markets. Okay. For Lagos, we get Mile 12 market, we get Alaba International Market, we get Oshodi market. You know, different markets wey people dey go dey buy and sell, dey trade on a regular. If you enter this market, say before you waka from shop A to shop D, you come see like seven or eight women wey wear paraphernalias of World Bank, you know, loan support. Nobody, you no need to ask anybody say where dem get. You already don know say na this one o, na part of. If tomorrow dem come on air tell us say dem use that money, dem use $400 million out of the 500 support small scale medium businesses around Nigeria, nobody go fit argue with them say na lie or na true. You get? But this one wey be say dem dey borrow money, we no dey see money. Yet we dey see our leaders dey carry long long convoy wey be like millipede, wey be like, you know, wey be like cobra.